سجو تاتسجوزل كاريرزيو شين واخ ديزلا نبغلوحتي قوانين يولش هارني ديقد كيزكرنا ناخا بيدني دولش زمغچارن حيت مسل خود دولش دولحم دورجدي مسخان أدمشتيقي داخ دوسش دائم بحدولش حمد قولم بوخلو چودوتر اشت ازنق حد ايتسا دوقد شرش قحيقا چارغوه غلغيقا من خلق السرطج Российской Федерации سرطنچي союз دوقشخوخن اوشنيغان موسى عيسى شي بيش بول بوخ دينجر ديميلدول توابيش قواربيش إيشم بول حم گوچ ديالج تون تيركويش اسحنيس ديرارتش بوخ ليل بيابتسو عيسى لاغيش دولصوخ ديكزام سقبل قمال دوش خنوغس رجوع ديك سقبل دائما سحندرستخو دولخش حاشل داي هاي لام دولخي بوخ بوي لا выставка ухож ставила поле ростове قشا داي هاي سحنين دولخو لا республик حيول خان جن ساحه بلخش مش ملاذيك خد ياخش حتى شيء ديش ملاخ خذا ديك بوخ بيدن خد ياخش تتخيل زغدوش خلص خسران بلان جاي خسران اخ تاع مش توصل شي ديش سامه خيتج ناخل تاسو يعني سكول دوتش دي تاش تاع يقيس غوزشت اتسغوز نوغست وزيك شي حواش مودي حوت دقوالج تبقى ديك سغوا عيسى غمل قال ياش دوصا بلغج لوام دولش خان اق سي استديس سي بلغو يولش سي توجم بولش جبلخش حش حبل حاجه تاع حاج حيوازو دوش خالش مال بول باب حنو باب خود دوش مولي هاي ستيل يقطع هاي اشت شي ستيل لوخش واشت خلص هي مش تحت احمد يعني سو وقشاي واخر دغدو وسخ ساتسبل حمل لامش السيشن حاجه سيشن حاجه دوتو جو عمل سقوط عيسى بيشلو عيسى ده ديك نوقش دور صندوق ويز جيورو وامش داخ حداخش يعني ياتش ده كزدا خد عليه شيماتيك ملوخي خدوش بخبور تحت تعشي ساعة قصة دانش ده يوح حواشا كتير داخل بيلخش عواتي تخيش أفجر دور مراد كلهم كايو عيسى я помню пяник дахачу картою батыр элди руслан ну хар художник шиши почек лахат мухли тахши он уже вот уже датяну ши уже ши бохди узнаваем хулцун ши белхшди вот почерка так за для художника это ши стиль ши почек главный доцент художника. Но и вот далее, что Иса на этом этапе воркас, вот в этом этапе, так, ну, цан халдах, цан юхтадах, тиги общение, тхол ход барт бош, тадах юхтадуар, так, баху хал мастерского совочхан, тиги каскаствуарас, одновременно цо аз что оформить белхш так параллельно за выходные денежка даар диалет сан этюриж дехке ну с натуры бог борохт дик ногосор Ошне ан Муса Иса вял изери испяй шоу сбрейтлахчер февраль бет шоу жрайони галашк изери испяй qoz qoytlахчер здесь от Боротарче Хехахой училище Испахлен графический олче отделение. Даху ши гозл лакеш дешцу изери испя qoz бритлахчер цуяк шожгалита Испахлен училище суртанч декораторяха гозл амиш отделение. Изери испя диз шитлахчер Исас диша чакюак нохчгалгай Хехахой институт Испахлен графический факультет. Эскри эмэлдэж волчхан сүртэж дяхкаш шин бизбен бох лил буцу. Цацгойт мбалхаш хукаш мотик холцэн тиге.
тховяча қитчхана, Иса Бог бежвар художник. Я Бог бежвар продолжит ди лярхавар масд ухбалхат вузван хугвалши. Художник, оформитель вар Иса. Так ца что ха язык тик Бог бя хадая хаче. Ца может прышу штхаялар цуч Бог беш. Ну я картины ж я здесь вацерер. Так ухуна смысл натолкнуть да талантливый волун да ухун сам ваш да дуалун да паланкой мурадис что ноосл дер ухунш я картина ш хадулди я живописец ши Бог дабаха я картины ж язди ан швеймах дук хос хамаждер язди يشلج حقوق يشلج بيباشناش قاچم بي اجر خزادل حمدي زي مخكر حقوق يشلج دعبول برتو يا بوخ اجر حلقتو язди картиндер башня родовая башня Аушвах именно ши четыр хавул валар Иса язди да qozdик вашта ялырцыныс где-то цац хам гал там халыч хал сагвар наставник вар мурад вар متجح مارشي نيستوالرا قولم تخير توالش او سريق احيقش داوخاو سرتج إيسا قولم قويتمش كحاج احتو خنب ويميخك اشتارحة اجير حالتن بالخش حيقات اس اسكري تشيخوسلوفاكي امال دي جوالتشخان ألق مخواد بيخنب تخانة قونتش سرتنش بالخخ تحت ايوغاتشخان شي غوز اللقيش احيقش داوخاو قونة غوزنش بوحق اتا بيانتش سرتنش دقوالش تخور حقيتش إيسا بادرياتشي أو ودينيانشو واخش ولشخان بيرشت هيخش بيرشت ويقمني قيت إحليت غيرتش تاوخا سقوة سون زفيزا سو شكولي ديش واغر номер шиил школе Карбулаки тона параллельно классика черчение хшварс изобразительное искусство. Так цигвейзер сунут играх вулчхан сатиха то кылым някыш ваши хоттен халара болха цатыр обуш халарах то суртыш декаш суртыш декаш сохи хжвар схи хжвар что дуках ваши бальгур ваши камялдыр бузум халар цотқол нисталыр то дуках Иса юхнцэр цудулшхан сурты Чоғы шидолышт бес вей гонар алми суртыты датудуш суртырцыныз. Бұғын цацытыр цухады әл қодуш белгілдір техер чхан чухы цани халқ дек қадыри қат шты чхоза құлхан хаян. Цунях суртулышдо чам цыт датбаха бари қат. Так су қяқтычы валхамдейті искусствоведна вису. Су қяқтычы техер цу дек кышхан суртыр так ezik ارسمت стихийно сихдигертже та киги хамаш сурт атулждо киги хаму хату аду сурт шгунар алман датар дерду цус богонца когдаш гадаш бяқач тачва безм болсын хылты сурт гасан киги хамаш ишто хам атулж сахылчты шиметти адылыр банке қадуақ қамдыт суртынчу хар басри боссы шиметти адбыл ман хамдыт داق أصحمت حق إزيك تهر زامن شوه داسيخ وانا يشيل يلا خو ودنيا شوه كإزيك جلجي خنجر قاشا والدري خار سخوان والكي أشدرت سنتحدو صورتش تهر درش تقدنها أخ كوكازي России صورتن شتوزجي царц бузум болжи شيوزي تخوجي ناخذ تروى خوشتك ورئيسة. إلدر خاغالي ترش مузеев фонде كيزيكداتس إيسا قولم بلخش تون بولخ بيلغل بواقش قويتمش دا قوحتار إيسا سورتش ميخ قوشت دوزيتش قاستا ويقوجو غاشتحن إيشش حمدس بوز دي قرد وي إشت تاموهتي كحلاتsa قهيقاتش نياخ واخر تار قولم نيق أوشو إيسا تكون وزجول وقتن دق بوخ بيش خن دقي بقتريالش وموزيت حوا تكون إيشش ناقوالش سجور إيسا إيسا ندوزدن دق وخشخن تات мероприятие события жетха وخش выставкаш حقوقش болгойтмаш دقداق لاتسا سجور إيسا تخفوندش مузейшк إيساس تكون صوتا دنا
цо уахцунгор ишт иецтхатарохан вашт ихдяна ишт цац белхжды ханчулт исаз дохку дуацш тхун научный белхат ихагнак да долж тай выставка шты хар шашары сдақалха шу гаркач ох гойтым выставкё цун цагыр фусумнаны звозж визж булна хабихи ханиалчи иса хачулт ак давузит визж сагу исаз дук мотки жердак лоцш вей республики қиюатыш юг России хаш дук выставкаш выездной выставкаш тиқидақ лоцш вар иса так хаст ходай хайда хачи няқа да хачи что гойтым штиқидақ ласт ходах тичи да хачи исец туқнян юзже цу что сда ахара цу жбел хажда қахарах что вей ня хам цу дадузитрах так такул кулгул хочу Люба Тумгоева сдук қахигыр ухчицун персональной выставка что не вашт это долж шод дикюах персональной выставки рейсай цат шост ит болхар выставка яқи бош юхқа выставка жерцо ярыш Люба схигач қынах что сын гойтым бе сын чамхаларах здаху тавузит сын чамхаларага цын эхто бялыр цын кептох сборник ухче цын каталог архиц так главный научный сотрудник Лейла Алмазова редакциеш цох статья язеш дук исследовательский болхбер цын исбахли даюзитеш так цут олда юхқа персональный выставкер эхрия халыр исас своей республики я персональный выставка за пределами выставка шамаж мухулрицар агирхал цудай шханырыш иш башняжер дука ждахук алч жиат чметти ахос хамди избагдеч вейна штхосхит шхалчс ясбох цун жано осылдыр я хам хат иц ير دامرز دي داخو دادا مرادس عند سون نستعمل كلش سن خيط قصوخان أسكاكتس دكتور كلدترس هم نودها خير سون سوشي على الرئيساس از مراد سون جاخ لو يتنو وصل درسون سو يحم حد يتس выставка ير первая персональная выставка докдацер картинаш первоначально цайт картин мадацер это са гирхалцу я выставки рс я хам хад ица чу да хад адулдан чу да так цяка цахалар выставка уже с персональной это ж как выставка была мурад масыц настаивать дурцун докаца стимул хугяха выставка это стимул ютубезм дат бухит ши хабеж был балхцах что да был рисай бол азм батариал штахан جابركل ياخذ مرادا يحمتن دادحا تخن دق حمت احدى تاشين دعم وخاويس از هانس примерно волжваларис цудق выставкерцу намечатсдеш аз ханшин беттак гезик болх бичи яхқа выставки газ алр нохчкаха ханитсун выставка зваллях гезик халхах так Карачаева, Черкесии приглашали его на выставку. Кабардино, Балкарию, именно я трагедию, язык халхадарс. Валлях, язык зваллях халхадарс, я хам халлях. На юхус хам قاتش خلنسرس. ليسا تخلش قاتش خليش شولج متشدحم. دائما شي بيتش بلخ واشج ولش. شي واشت احمد دوال اس السن باق حجش. بلخص دوزدن هم كيرتي لوحدش از قمن يقي دوزج دولك ديكريت ديش حوينو программа турпылхо сепсалты сунжаях город ми санц теге болхбурцу директор болжы школе дик юқяқ қырцу тегиш болхбуш ацбирж цохи хабирж цшколе хабирж суртын яшти қимет тегиш хайоқыш داقلوات شيء بل دخيت غير تشخور تنبير موت شيء آخر بر داق از حيخر خودي قلر ده تغنى صورة نشجد قبل تيب تيبار نو از بولخ دبل خوش بحث شاش أمديا شاش ها أمدياره ده هي خوش خلطش
تاختصاري حيخر خو خل واش تحوال وقال يشولش خلص تم تطلقت وشين حيخر خو يعني حيخر خو سوق كاتشة ثملا وجوش حق ضروري سوق كاتشة يهنترتن از عنقولش خان ورش ديالش دلي يالش ديالش دلي ديش تعرف الشكولي دقم حوم دوتان هيخر خوش شي موضوع حوم در هيخر خو از موتك لوري خوج شارع ورئيسة تحر قويتم خلرتن قز كربلا كير موزي تجي دق صورتش درت سو عشاتي خا حلق شي ديا خنرج صورتش عشاتي خا دق نخطي بيخا نختش كحر سيلش كحر كبر ديني بالكارير تجر بالبيع حشيبر تانا خوز خيتش سو كرديا صورتش بيلغل ديخا ازموت تجي واش تحدي علرتسن دالجش طولتسن دالق خيتن بول بإسام ناخيقي كيس جواش واخور داو خاصقور يلا إيسا دالجش طولتسن ديك سجواج ديك خدوجنيك ور لقان دين ساعات يصير دوت تغوج ورس زين جوش دين ساسون ده جوالس بيلخش خوز دكتسن دوقا пейзажи горные. Her художник ши особенность мои ши чурдар ши байгучтей пар yazmdойцо сорт. Сюда дагде должен дакцен сортыш. Вы художники, вы дах аммачедой. Художники вообще деятели искусства. Цар хамил де сортыш, цар де беш бол вы каман нақл должамдык. إيسا تون بالخج ويتيجي اشت جونح تمخكشك ويبيلغل مدر دوق جويت مشخنتسن اشت ناخا صوغتا تين تسوشي سرتش قمن ازدي واملج ويخوز عالم استوري واغنج يوزيتش ده قولم خوچن دوقاغدول بالخش أيضا لي جيري حتى يخيلي إيسا شيء بلنرني بولخش بيلا مش كهر شيء ثاني نخطو واش $1 تشامبرتن تسوق ثاني شيء دقة دور ده تحت طول مخ تسوق دقل دور حويج خص حدوت اشت ديادر اس اشت أتسن كيلر أقون اشت ليرهم بيرسون على دقل دور إيسا شيء حوينش شيء دحوش بولشناقة تأق وموزي بوخوش تخوت حقش بوزم بولش بوخ بور إيساس تصدح شيء تخون قاستا نوقد اسمه سكت يقير أو يسبح لي يقير دعوي عن ألشة أجمع بولش بولنخ سقط سمحتوش سقط وعملتوش بولنخ وتوتشستوي دق بحث تحق إيسا از غلق جوا دوال جوار ناق والش سجوار школе художественной школе إيسا شي بولخ بيجولش سونج художественной школе рук كلجو خولش دق بولخ بر إيساس تحق تون школер архица دق طول مجديها بيرجدر تبيريا دقل دور إيساس صنع всероссийский конкурс بخشي اشت تبيرج سات طول مجدش اشت ханялче إيساس إيش جول преподавательский состав цан إيش долгулق далур цудохчи цар اشت яхту хулур اشت طول مجداخ دق художник ихр док нах хижерцун картинышк арахарт я хасвей за пределами республики док художник вир исей балхышк хажи нагахсан сейвашт адуали той семейно дал тхун нецлой арахир выставкш язык хи хажгис охн балхыш ди дама ди шорт музей да док дарственно да цигер дарыж ха гулда хаица اشت إيل ميس إيل نجت دا واشت أحداقي نجاسن يأخن تي داخو دايوزيت دخن يرويتي أخن حم اشت تتيشوش دهت داق اشت موزي كربلاكير بولخلوي موزي دار ديريكتور موزي آخر كست اشت يعقيتي ويستفكاج بيسيداج اشت ستودنتش حد بيخج شكولك جبيخ جت دايخ يقمال ديز شخول سوس ديز دحوق ديز شخول دح ديز شخول صغر كارتينا سيجر درج دمديت داق صغر درج دحوخ دق حنز دق حيات سودين تجبر بيخكا حجر قمال دير دعويزيتر خنلج اشت جاسون بقدر جاه تا приятно خيتر سامديك خيتر ويتسلتر Oshni an Isets bochbergisch is wozig generisch.
цунзул клеил диарш, дайхач дешаш даглуц. Цухи харш, цунгар пейт ицарш, исайцэ, езлилю, масхан дикчувижа, гаргваха, хамсар волшхановасца. Аушел Иса Карбулакир в Скянке 74-х годов вот сон, они аж сету Карбулаки яхали. За Иса согласен вот шханден цаха, за Иса суртыш дехкыш цунчар бузым болыш школе волч варчханы цатцы цухан Советский Союз волчхан цатцы оформить чхан масхана жбелхрдеш хавен вырскянтах армия вахар с цигич классяха армия вахачултаха 83 год окут цухан директором Балхер Охч цухан цаханзулс Балхмежис в 83 году Гаски вот художница вахсак из Балхер давала цак художник ваш до сетон дюхтах что звы анзав отделом культуры мальчики это раз что кянку Карбулакер те мелкие же белхерство хамниде нюхдаяха наанге хочу благодаря халдине де акян кварасан я зангбул чханана янбуса наанге хочу ёха что стенер сван дяк я гадваха мусаях вертум дал гадам был туда бянбаш ёх сюда за туда шариасхана ёх что был хавин раскянки ёх хавин чхана художник дом культуры художник халырс как художник оформитель кесик был хбырцу Цулт эхар духаяля окутс в художественной школе директор дат вахтарас. Дат вахта цу директор художественной школы Бадар Элчи дух болх бар Исас дух бириш хихи хатсу дух цун тулмыш диахат цун бириш цу хиха бириш де нахац чуар нахац кят хоз мохт болуш хоз дуц камел долуш цачи бирец вахчунца хоз мохт مهت واشا كتبت شي عمدار شين تحت بوارش تحيخش داوخاف اوشني عن إيسا إزري إسباديز قويتلخ تشردنس شولجر بيري إسبحلان إشكولا كوغلدش تنوس شي قلخلت قونا تحن يقيرا نجلدو بيرج لخش تساكتس قحيقش سرتش تربيزم صوبوحقش آل ديزج كاد دوش والش حلق دوحقش قوانين إليش قحيقاتو حين خوش دوا حين نجل عيدوا نجل قشوا دالوش دعوة ساسوا بيت بحب بولش ناخا قويت الدولش هنا وزدك بوخ بلي يصوت دخش خلوعا يا خلوعا حمد يش خلوعا ملوحة ولي تاق عيسى سان حيخش بيرج عمد جوال بيت بواتش تحلي يواتش دوس الدات أداحن دادن ديكحم ناخا لك عيسى زي شيء تحشي عمدي نخبصها بسنتح عيسى بيسي سنتن تحلي يقظ ديزل بو سغل باش جيش الحمد هذا ناس حتحلي خير بيعبسو ديك كي نخ ماخكلي لق هي خاتسو لق حمد هذا نسو عم بيعبسو لق نخ اوش عيسى سن زنجل شان تاوس وزديش احتاجان سو زنجر ის იჩუდიან მაიაცრ წუხანდენ წანი ვოჟუს სანელჩ ზერიგ დიეშმელი აჩხან ოსთან ჰალყინ თო დუყაბულ ბირშ თანზდა თხეხან ბოლჩარ თანზდა მუალ თომასნიან ვოზი ჟვიზ თუც ჭადი ქანუს ში ბირშ დახანცეშ თუნ დასან ქანუს цухахи хчи хама ахтақит ди حقيقة أتقنتون هنالش سو أبيسنا جالك دور سو شكول خيستي أنا художественный духе уже яхаш обычный школ я хаялч уже особых ёл ичу сохе собах ёл чхан тос бог бежварс сутхун хихар тун чана лянд ханялч тагна цо цинква амдер цингер ва хамал ицар вахтаган тяхат бяхкачанда хук да вал нагда дош хамады бирш тхозахет тхун тхаш тхозахет хат бяхкачан чахозахет штанек бахвада хажбар Сунжинские художественные школы, Сунжи Ялжи школа, Исас
шида основать дерцу школу. Так, ерцуч преподаватель вахар Иса Балх. Цуцуч преподаватель цапха ялшира, что Бог бячил тахага расширить дерцу школу. Дичба ахдейцери, расширить, дичба ахдейцери школу. Юх расширить дерцу школ. Цар цуна поддержки Министерства культуры, поддержки помещения. С помещения, расширить дачу, бирж уже сдидул цар. Записывали детей, искали их талантливых, по школам ходили. Так что преподаватель ваших хитрцуч Иса волш. Цул руководитель волвал Иса школ, хайлерцунс. بقول عير دا يتريا ركبات صوتي حدك دا واش $10 دا غبر حي بول حين بتخداش преподаватель жлах так бир шаш сами по себе хамадуай Иса зюх преподаватель жлахар массанах по школам ходил, где вот преподают чтение, рисование, тигр цацлохуш шиицу чего луж руководствовать его ван школ что основать да дачагаенна расширяться деш цацил шхан бирж духахал расширяться дойцу классов было больше يحنتو أمدي عبيرش حنتو تشتاق بوخ بيج أزوت أرسخانو آدم يخش ученик вацунт. Цучевоз Бог беж, и он является еще архитектором Магаси имени Репина, яхш художественного училища Академии Мухаммеда. Зяхка, Цавир, Цавич, Исхаицер Иса. Так ей ученица пришла, выучилась тоже в Питере. Исхаицер, эти талантливые преподаватели помогли ему нести вот именно с Бог, да, бахцар дырцуно осл. Шхоз диша, талант, шхавин сагу, духамулу дибира. Ближайшие вот эти 5-6 лет чадик насыщенный Бог барцучта будешь. Дук бирж выявлять деш талант, шей безум был, желание, родители шаку, бирж. Да бодерцун Бог руководитель варзлечхана школ. Дук выставка шхаларбири арах дакухож, что выезжали дети, дипломы получали, грамоты получали, какие-то места занимали призовые бирж, именно вот эти ученики. Так, есть школы из лучших 200 школ в IT-дайре школ. Ханс Иса лечер скабин барцун чахос кабас зэлэрцу. Что в IT-датся школ 200 лучших школ по всей России. Ну, сонуч адик хитр схам элч тахт юажил тахлин خص حمديس شيت إنيانت مدينة صندوق ديزل قباب إساس يالخ يعي سوعيدتsa وجبريجش ناخد صلاخم بولش ديشرات أقوجبه تسايق شيديا لرا دايخ إيل يولجي إيساي نزت حقلاش إسبح لين إشكولي حيخ قويلش قحيجش استخن إيسا غنشول تاها ديريكتور شين مقجول قحيجشوا بيرش نوق أصل ديجوا ده حدوجش كذيك حرحم بعد ديتش تاع بريمير حم كولتورا حم إيتي بيرز خلاص تغبى بوخ تخزم هذا وشان تغبور تصدق أبو وشان بوخ تون بعد بيمت مشت بو صرتش مشتو عند تخضع قنشتي هاد كذيك تخوم دي غرتش اشتزدور خلاص صرت جياز جو يبقى سجاز شخانة سنج انتريسيوش سنج خطرس مش تزدو مش تتسنت علي سو عندي إنسان شامش بها هنس وس صداس أصلا واحد شكولير وس بيرش تهيخ جسو جس رسوا إنسان شدق صورت يازدر إنسان دق باش تدالت سبادرياتش прикладное искусство штахих азбиршт Ушни ан Исас бябох пачхалкан оарах тихкоюатш бесабац силах грамоташц майдылгишц орденышц езрышц белговяхкахынус царни кайы гылгаймехка халк сүртінч нухчимех силах сүртінч үштқайырыш шинтих сирдлар беркети қолым біта шизри хайтлахчыр вейни қирдавахау ошниған Мусей Иса дал алжвячара волвас